kuan, mga batch, mga kuan, oo. An mga batch nga kuan sa amon, top four, Basaya Kuratsa.